Chleb. Gdzie chleb to chleb. Nie zawdy tak jednakowoż było. Nie zawdy być chleb to byli te nasze pecynki, w które jeszcze od dzieciństwa znamy. No i przychodzi za blank starego pirwy, ludziczka czkali resz, pszenica, insze łowieli w jeziorkach, krupach, lebo nikiej mułka. Nie skorzy by pokopili, co idzie to piec na takich łoschajcowanych, srogich bergach albo we Hasiu. Mianowało się to podpłomyki albo placki, teraz co jeszcze nie czyte, jak to teraz nasze mamulki i starki pieką. Wyczytałem u takiego jednego srogiego mądroka, którego samuszkejsich wspominał, Zygmunta Glogera, i że ze chlebem, ze mułką sknątlowane byli roztomajte zwyki i wierzenia. W to nie słyszał o żurze, siemieńcu, kisielu, albo inaczej żyleju, lemieszce, roztomajtych krupach, krupicach, pęczokach, zacierkach, prażuchach i jakby tam to jeszcze w to wszystko generalnie mianować. Pamiętam jeszcze, jak moja starka piekli we Hasiu, albo placki na blasze, takie rajbkuchy bez drożdżów, ino posolone albo posute cukry. Ino, co by mi sam żaden nie przeciepował, że ja mam rod te stare, moderne dzisiaj chipsy. Jeszcze insze pieruństwo, które czkają teraz dziecka młodzioki, a i stare mamzele zwiekowane knakry z egibisem we kinie też. Wiecie, i nie no u nas, ale w całej Polsce i kaindzie na świecie chleb był skuplowany z roztomajtymi obrzędami, świętami, i też pełno było sortów, mianów przyflostrowanych do dni albo fajerów. Byli chleby na wiesioły, takie kołocze i korowaje, na zapusty, reczuchy, pampuchy, kreple, chrustki, na Wielkanoc, babówki, baby i polskie mazurki, na Wilio, pogrzeb albo zaduszki, to byli takie perebuszki, peretyczki, nie wiem tak richtig co to jest. Był też dawny chleb żałobny, lebo żałosny, kiedy się rychtowało na stypa po pochówku. Już w 1674 roku jeden istny pisał: czemu chleb, który bez sufa na doliny śleci całujemy, bo chleb jest święty i święto go urodziła ziemia. I dajcie teraz pozór. Idzie byle kaj ujrzyć, łoboczyć roztomajtych soroni, którzy we myckach, no i częściej w tych iptowatych bejsbolówkach poradzą siednąć do stoła. Co tam do stoła? Uwidziałem przy łońskich godach chopa, który dyrygował dzieckowym chórem we kościele we Zakopanym, we sztrykowanej mycce na palicy. A dawniejsze ślązoki nikaj i nigdy nie siedną do jodła we copce, bo na stole jest chleb. I święty chleb, który się kusikuje, którego się do hasioka nie wyciepuje, który się ze respektem do ogna i no wciepnie z poli, którego jest zatela, tej poraśnitów ze wieczerzy ostał. A już przez jak Cyprian Kamil Norwid we takiej srogi tęsknicy pisał: do kraju Twego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi, przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie. Bo też ci łodzocy dla sznitki chleba, do naszego jodła powszedniego, już przeca ino krok do respektu do najbliższych, do swojej domowizny, do otaczającego nas szykownistego świata. Zawdy też i to u biednych i u zabranych za starego pierwej we komorze leżał chleb pod białym tisztuchem, albo srogą też białą sznuptechlą. Był taki srogi mądrok, Samuel Adalberg, który poskładał do kupy mocka roztomajtych powiarków powiadaczek o chlebie. Pora sam żykna, no nie, to nie tak blannikie ale po naszemu, bo są richtig mądre i szykowne. Chlebem i solą ludzie ludzi nie wolą. Kaj chleb i woda, tam nie ma głoda. Chleb morogi, bieda nogi. Chleb cudzym pitwokiem krony blank nie smakuje. Dał pombucze chleb, doj też zęby ku temu. No jeszcze jedna taka gryfno staropolska przypowiadka i że chleb, piwo i świca przyozdobią szlachcica.
co kiedyś ich znaczyło, i że richtyczny fyrst musi mieć dobry domowy chleb, zawdy dobre swojskie piwo, można jakoś ignorywka na stole, a ku temu światło, bo dobre światło, a nie kopciuch, jak to dawniej bywało. No, co by był śluz ze tymi powiadaczkami, żykna jeszcze ino, i że kto chleba nie chce, nie godzien kołocza i beztuż też, i że w to chlebem gardzi, to nim pumbuczek jeszcze bardziej. Był ci taki doktor w Krakowie na ostatek XVI wieka, kiedy gryfnie o chlebie pisał tak. Hanysz albo kmin polny u nas bardzo pospolity używają do chleba. Chleb z nim pieczony nie tylko w smaku przyjemny, ale i pomocny w wielu chorobach. Ale też ziorka, czornuchy, piekorze mają radę wciepować i do rżanego, i do białego chleba, dla posilenia Filipa i dla smaku najmilejszego. Duplikował ci on też, że gorki chleb wszystkim szkodzi, a chleb rżanny, albo na poły ze pszeniczną mułką najlepszy smakuje. I to można jest prawda, bo wiele razy ja dostał chyby od mamulki, kiedy przysmyczał dodam pecynę chleba odnysłonego, tela, co ze łobiów zajtów obgryziony. No ale dawni, te, które się wiele nie hańbindowali, mieli festelnie radzi chleb upieczony ze pytlowanej mułki. Kiedy był srogi głód, to i ze eriki, ze bukwie i ze lyskowych orzechów, ze dębioków, ze ajchli też piekli chleb, sobie ino czymś ich szczewa baory zasztopować, zaszpontować. A i w ten czas dawno temu byli takie, co cięgiem jamrowali, i że są piekorze, którzy chleba bezdrożdżowych, bez drożdżów nie poradzą sprawić. Zawdy leją miasto kwasu, albo tego nociostka, drożdży ozwodnionych, sobie chlebą puszyty i festelnie rosną. No ale jak ich sam powiedział, bez po gorkim chlebie może człowiek zachorzeć. A tyś, jak pisał jeden istny doktor i krakowski profesor Szymon Syryński, i że chleb rżany jest festelnie zdrowy i maszczytny, ale te cudoki z innych krajów, które se do niego się nie przybadali, nie czują tego smaku i godają, i że idzie śniego za niemoc. A bezmać napoczło się to wszystko ze tym chlebem, i że pieronym dawno temu jakiś głodny człowiek wyszalował, wyłuskał przygojziorek ze kłusków dzikiej trąby, łozgryzł w gębie i społyknął. Jeśli mu to smakowało, albo nie, nic to, nafolowało mu, ale żołądek. Zatem człowiek naumiał się uprawiać trąba, po obsieceniu pradzią łobuszczkami, co by oddzielić ziorka, tej zaś melać między belgami na rubę osucie. Teroski potrzeba było dolać trochę wody, uklepać placek i pokłaść go na łoschajcowany do gorkości we pojerze kamień. Bezmać tak jakieś 12 000 lat temu nazad piekli chleb. No i starszy, jak do tela archeologii znodli kajsik na Krecie, a miał ci on kole 6100 lat. No i sąprzód te cynki byli plaskate i twardawe. Dopiero Egipcjony, koleż 2006 roku przed Pumbuczkiem pierwszy raz upiekli chleb na naciostku. Jest mocka opowieści, jak to się stało. Jedna z nich godo, i że jakoś niewolnica zaboczyła łobryi ze łobieli ostawionej na słońcu. Miała ona upiec placki do swojego pana. Kiedy się pokazało, co ta bryja napoczła gerować, wystraszyła się festnie, i że będzie miała srogo sztrofa za spapranie popśnienie ciosta. Uznała, co upiece, jednakowoż placki ze tego zgerowanego ciosta. I w ten czas pokazało się, i że te placki byli bardziej puszyte i szmektniejsze niż do siela. Tak też kajś od 4000 lat najlepsze fachmany piekorze pieką chleb na nociostku. Chociaż teroski po gibku więcej się piece na drożdżach, ale naistno najszmektniejszy chleb jest ten pieczony po staremu, nikie u mojego kamrata Antka Kupnego we Maciejkowicach. Muszę sam jeszcze dociepnąć, że mamy wiele poblisku piekor, jedyne we Polsce muzeum chleba, wiecie, w Radzionkowie. Jest to muzeum panoczka Piotra Mankiewicza.
Miało te muzeum być no i przodzi we takiej zabytkowej kamienicy ze szumnym frontonem, zabytkowym piekarszczokiem, postawionym za pieronej starego pirwy bez fachmana piekorza we Bytoniu, ale ich nie beamtry wszystko popśnili i te muzeum uwzięty hop zrychtował we Radzionkowie przy ulicy Naukowskiej. Jest se blank na ostatek, trzeba rzeknąć, i że spośród najroztomajszych wypieków nasz polski, a ku temu nasz śląski chleb nie ma dlosia równych we całkiem świecie. O chlebie go wędził Eugen z Pnioków.